Kekiğin sağlığa olan 5 faydası. Kekik, ormanlık alanlarda yetişen ve güneşli bölgeleri seven bir bitkidir. Ana vatanı Akdeniz olan kekik kendine has, hoş kokusu ve lezzeti nedeniyle çoğunlukla yemeklerde kullanılır. Birçok vitamin ve mineral içeren kekik oldukça güçlü bir baharattır. Parfüm ve diş macunu yapımında kullanılan kekik yaprakları ayrıca farmasötik içeriği sebebiyle ilaç yapımında da kullanılır. İşte güzel kokulu kekik bitkisinin insan sağlığına olan 5 faydası. 1. Vücuttaki iltihabı azaltır. Kekik yağı içerdiği karvakrol ve timol sayesinde pek çok iltihap oluşumunun sebebi olan siklooksijenaz 2 isimli enzimi baskılamaya yardımcı olur. Bu sebeple romatoid artrit ve gut hastalığı gibi iltihaplı rahatsızlıkların tedavisinde kekikten yararlanmak mümkündür. Ayrıca antiseptik özelliği bulunan kekik yağı ile gargara yapmak, diş eti kanaması, diş etinde iltihap oluşumu ve diş plakları gibi problemleri önlemeye yardımcı olur. 2. Anemiyi önler. Kekik oldukça iyi bir demir kaynağıdır. Bu sayede vücuttaki kırmızı kan hücrelerinin gelişimi için hayati önem taşır. Özellikle içeriğinde bol miktarda vitamin, mineral ve demir bulunan kekik çayını uzmanlar günde 2 bardağa geçmeyecek kadar tüketilmesini önerir. Böylece kekik çayı sayesinde anemi riski büyük ölçüde azalmış olur. 3. Soğuk algınlığı ve öksürüğü tedavi eder. Kekik, antiseptik ve antibiyotik özelliklere sahip olup soğuk algınlığı ve öksürük gibi rahatsızlıkları tedavi etmede mükemmel bir ilaçtır. Kekik yağı en güçlü doğal antimikrobiyallerden biridir. Bu nedenle boğaz ağrılarının tedavisinde oldukça yaygın olarak kullanılır. Kekik yağında bolca bulunan karvakrol bileşiği bakterilerle savaşır ve bakterilerin büyümesini önler. Uzman doktorların önerilerine göre soğuk algınlığı gibi hastalıklarda kekik yağıyla buhar banyosu yapabilir ya da içme suyuna 1-2 damla karıştırıp gargara olarak kullanabilirsiniz. 4. Cilt sağlığına iyi gelir. Kekik, antibakteriyel özelliği sayesinde cildi derinlemesine temizlemede oldukça etkilidir. Ciltteki bakterileri yok ederek sivilce ve aknelerin iyileşmesine yardımcı olurken parlak bir görüntü sağlar. Özellikle kekik yağı doğal bir cilt temizleyicisi olarak kabul edilir ve peeling yapımında da etken madde olarak kullanılır. Hem yağ hem de çayı cilde oldukça fayda sağlayan kekik, aynı zamanda antioksidan özelliği sayesinde yaşlanmadan kaynaklanan sarkıklıkları ve lekeleri yok eder. 5. Kemik sağlığını korur. Kekik, K vitamini, demir, kalsiyum ve zengin manganez kaynağı sayesinde kemik sağlığının korunmasına büyük ölçüde yardımcı olur. Kemik büyümesi ve gelişimini destekleyerek kemik bozuklukları riskini en aza indirir. Böylece sağlıklı kemiklerin korunmasında ve kemik hastalıklarının önlenmesinde oldukça önemli bir rol oynar. Kekiğin her şekilde tüketimi güvenli olsa da sebep olabileceği alerjik reaksiyonlar konusunda dikkatli olunmalıdır. Özellikle hamile ve emziren kadınlarda kekik çayının tüketilmesi tehlikeli olabilir. Bu bitkiden düzenli bir şekilde faydalanmadan önce kesinlikle bir uzmana başvurmak gerekir.